Duarbagori BJP Mondol Committee tumpen Perangke Amei Kepa. Kedam tang there poni phai koira player ni dolamara angkang di fluso dadhora arat lapen KCS hoi pen kachi songpon MEC aphan akoi ki pi lapen dolamara pen date hor ke plak dak alam thea jok hur ki pa chudu tapi BJP Mondol Committee tumpen puthot lamtar BJP. KSA tumpen Duarbagori MEC Richard Tok biaphan tiket bilong lipuka ning jepon ke aron damde alam. Lasopot se local KSA aro tumaphan pin rempon lo. BJP Mondol Committee tumpen kaning je pontuke Duarbagori angkang development asai amo pharo plira cap sose ice scheme kedeng pon tang asai patang et lolapen kedeng pon ji do ulang puse klardak pen paklang pon. Bangso pherangke ame along jasemet KSA dolamara aro atumophan pinrem pon. Kajironga pen Andrew Hanse report News 7 Northeast. Duarbagori BJP Mondol Committee hin pe kicip hapon alam di lahai hello kidam tang direct ko rapli dadhara PS itu solom dolomara KSA branch kicip ko tum alam tum pen hada aronri alam pacet hamdam aputha jasmet pet BJP MEC Itum asar Richard Tok bi alang liphan akoi kipi pontap kam klem klipin rat khan kaching thura sai deng pon pipin tu kipu pontap karbok pontap taksi pini ahok kali punilitum matha lapen rat atum matha si pini la solam thi puthak nilitum klar dak pen ke pachini phansi pini tum dak chingrum athe gala hello alangli jitu ningkan pho MEC nang man lo Richard Tok bisar alang li ningkan pho nang man nang bong pesita alang li ke BJP MEC ke ningkan ke thong bela athe alang li ningkan hini ke independent son sidulo ase ningkan hini independent athe kala hello alang li 2017 ningkan alang li MEC hailo la sofi 2019 and inkansi party ko ondo athekela hello alang li BJP kidun alam thekela hello alang li rat phan ke jingthur sai claim pon amji la pen ke rat phan si akime kam claim pon nei puru dangte kimisiana sarkar long chipa okdun pen bini rat phan ke claim pon development ke claim pon asor